Нах боцурш а кхин дуккха а Нохчийчохь шайн цӀе йоккхуш Ӏилман декъехь юкъараллин белхаш беш яздархой, поэташ бевлла Алхан-Юьртара. Царех цхьаъ ву 20 книган автор волу Арсанукаев Ӏабдулла. ТӀаьххьара цуьнан зорбане баьлла болх «Нохчийн яздархой» цӀе йолу книга ю. Иза маьӀнийн, чулацамийн, Ӏилман, талламан болх бу. Ӏабдулла вайн хьалхо вийцинчу Ӏелам стеган Мухьаммад-Бешар-Хьаьжин кӀант, Тасумолин кӀентан кӀант ву. Цо бовзуьйту тайп-тайпанчу хенан цхьацца декъехь гӀарабевлла шен юьртахой. Граждански тӀеман дакъалацархо, Нохчийчохь дуьххьара Ленин орден елла Динханов Межи хилла. ТӀаккха пачхьалкхан балхахь ЦИК декъашхо а волуш Кагерманов ЧӀаба хилла. ТӀаккха Нохчийчохь, Москвахь, Кремлехь вевзаш Арсаев Ӏанга бохуш, общественный деятель хилла. Иза Москва командировке волчу Калинин шен хӀусаме а вуьгий, цунна ламаз дан тас хӀума а хӀоттош хилла иза, Калининца юкъаметтиг йолуш иштта. Иштта и нах хилла Нохчийчохь, общественный деятели, Алхан-Юьртара схьабевлла. ТӀаккха дешаран декъашхой, Ӏилман декъашхой. ДӀадаханчу бӀешо долучу муьрехь Одессехь деша а дешна, цигахь университет чекх а яьккхина, Хакашев Солт бохуш деятель хилла. Иза цӀа а веана, Нохчийчохь дешаран гӀуллакхашкахь болх беш хилла. Цо дуьххьара Лаха-Неврехь школа йиллина, ша цигахь директор а волуш. Оцу школехь доьшуш Автурханов Ӏабдрахьман а хилла. Вайн поэт Айсханов Шамсудди а хилла. Оцу школехь хьоьхуш оцу Солтин йоӀ Исаева Марьям, нохчийн яздархо, дешарехь доккха гӀуллакх дина йолу Исаева Марьям хилла цигахь хьоьхуш оцу школехь. Автурханов Ӏабдрахьмана шен мемуараш тӀехь яздо, ша хьехархо яра Исаева Марьям, чӀогӀа куьцехь стаг яра иза, хаза стаг яра иза, цӀена стаг яра иза, шаьш массо а дага а йоьхна дара бохуш. Ткъа Исаева Марьяма цул тӀаьхьа Нохчийчу хьа а ялийна, дешар, хӀетахь комиссариат олуш хилла, цигахь балхахь хилла, дошкольный отделехь. Исаева Марьяма нохчийн литературехь, культурехь йоккха лар йитина. Цо учебникаш яздина, тӀаккха яздархо ма ю иза, произведенеш яздина. Цуьнан шиъ роман, «Ирс орам», «Ирс кхоллархой», хӀинца а шайн маьӀна долуш ишколехь Ӏама а еш ю. Иштта стаг ю Исаева Марьям. ТӀаьхьарчу хенахь Нохчийчуьра вевзаш ваьлла поэт Саттуев Хьусен. Иза 11 книгин автор ву. Цо лар йитина нохчийн поэзихь, литературехь.